groot mensen bij elkaar geroepen. Ja. Daar wordt het nog getij. Om die mensen gezond te maken. Maar daar heeft hulle mas nog. Die mensen, het moest nooit bij dokters gelopen. Ja. Nee, kijkers gehad. Die kinders is maar daar bij die huis. Die huis, en die zit. Daar worden dinges. Daar snor op die groot mensen. Ja. Die kijkers nog. En die dokters, ja, die dokters. En die vrouwens. Ja. Alle twee nou. Ja. En als alleen kijkers moest nou. Die kinders is maar daar bij die huis. Daar worden dinges. Dat is nog dat alleen niet tranen. Die groot mensen. Die kijkers nog. Dan is er nog dat snorkelen en hulle komen in trans en loop. Daar gaat het gespoelen, dat het goed is uit. Zo worden die mensen maar nog gezond. Zo. En ons dans nou nog in transdans, maar het wordt nog net zo. Maar die mensen, daar is niet meer mensen bij die passie uit, van die gezond maken. En dan doen we die trans. Die trans is net goed hinky. Muziek en zo. Nou, zo bleef die kinders weg, maar dat was nog zo geweest. Ja. En die tijd. Ja, maar het is zelfs zoals wat ons geleerd van ongelooflijke af. En dan die praat van ons mensen zeggen gaan. Oké, ja. Maar hulle sê ons groot mense as hulle praat van is iemand wat bind moes. Bring alles by mekaar. Verband alles by mekaar. So dankie missie. I arrived at your doorstep, a perfectly wrapped gift of all the right questions and preconceived expectations of your response. One assumes that when our eyes are open that we are awake. I, a fumbling figure of effervescent anticipation, at first sight your presence spoke before you uttered a word. The look in your eyes an invitation to reawaken my dormant self. I am learning that something in the essence of things dies when we presume to enslave meaning to what we already know. Kneeling before you in the sand at sunset, I choked on trying to speak the simplest of words, collapsed into a pile of tears at a speechless realization. A trans-intellectual revelation bathing in the gravity of all you've come to be. An existential compass uncovering the path to God in me. I marvel at the paradox of the textured wrinkles of your hands and the childlike twinkle in your eyes. How you've come to incarnate the eternal in a body of flesh subject to time.
Dearest mother, you have come to me when my heart is a weeping desert, a whirlwind craving roots, a life seeking meaning, a suspicion in search of truth. One assumes that when one's eyes are closed that we can't see. I first met you in a dream, and all that's come after has been the subject of laughter at the uncanny synchronicity of how your physical embodiment is the irrefutable manifestation of destiny. I am learning to surrender control and to submit to the chaos of uncertainty. For it is only in not knowing that we tap into our intuitive faculties, grounded in the shifting sands of underlying divinity, honoring the ever-present decision to either cower in fear or rise in love infinitely. I bow before you, humbled by your immortal legacy. Maar pap, dat is daar nog meel. Skrim is nog meel bij de boeren. En maak, gooi maar een beetje meel in. Maak maar, gooi maar zo'n beetje vet in. Ja. Dat smaakt dus als kost. Ja. Kost, lekker kost. Lekker kost, ja. Eet lekker. En niet de vering, die putten. Ja. Wordt gemaakt, vat en droog gemaakt. Dat wordt in die warm, in die lauwgrond, in die warmgrond gebrei. Gebrei. En daar wordt het uitgehaald, wordt het geparen. En daar wordt het gestampt. Wordt die melk gevat en aangevoerd. Crackling yellows, warm oranges, and flickering reds. Something of the fire speaks my heart. All around us dancing shadows and unfurling smoke rising, sparking a silent conversation between realms, piercing veils and gently penetrating dimensions. I lay sprawled across the desert sand as muted lightning quivers up my spine, my body, motionless in irresistible surrender. Listening to the ground as the elements whisper to me from the divine. Stories of our ancient future creep under my skin, emanating from the wordless ashes of my kin. A seamless energy slithering like an infinite wisdom permeating throughout all time. Shattering the superficial division separating that heated being of yours and this blazing being of mine. At other times, the map takes the shape of sound. A familiar remembering reverberating when song journeys from between poised lips and gesticulating fingertips like silk to thirsty ears, where harmonious melodies guide the way home. I want to learn the fragrant music of my body in motion against your own. Learn to fly while falling, sweetly submit to this calling. Come bursting through your door and make my way to you crawling. Lose and find myself in you exploring, trying to tame the passion in me roaring. This heat has me tongue-tied, the sweet jazz of one ride. I reach for the sunlight. I'm burning. I'm burning. I'm burning. I'm burning.
Salim krijgen ons nog. Ja, ze nou die goed uitsnork aan. Ja, like je kan kos in die huis inbring. En zo met je groot wordt. Ja. So. En dan as hulle miskien 'n skaap geslag het, die bene. Wat was die groot vlees vir die groot mense gewas om die skaap as hulle skaap geslag. Soos die bene of weet maar die regtig die regskant gaan oor die groot mense. Dan dis ook ngahuku. Die ngahuku is die mag. En die intestines. Hulle gee vir mense om te skoon te maak. Vroue skoon te maak. Maar wat ek ook doe dat en hy het die hulle die mag skoon te maak. Matriarch, unelected, but not rejected. Not nominated, but chosen. You don't have to say a word. Your presence is a command. You may not be seen, but you are felt. You may not have known what the argument was, but it is dealt with when they put it in front of you. You don't need pens. You don't need pages. It's your inner being that gauges. A special force, an enigma, like forever shining star. We thought our blessings lie in material possessions. Now we all, one by one, make confessions. It's around your feet where our best moments lie. We fear not as time goes by. We fear not that you may die. You tell us not to. You show us what and how to do. So many need to hear you. So many need to see you. So many need to feel you. Thank you for showing us where your footsteps lie. Footsteps that despite violence celebrate and cry. Telling us that victory will be certain. One day we will lift that iron curtain. Matriarch, our blessing. And then your pa was in. My pa was ma. Ja. Was a bushman. Hy is net amper net so groot as wat ek nou hier sit. Klein. As a bushman. My pa was a Tswana.
Botswana. Ek het ook van 'n bloed van die Ja, mense so deur mekaar. Maar so deur mekaar, kyk nou my kinders. Ja. My kinders nou Damara Ja. en is Bushman. En ek is nou Bushman en dan heb ik ook bloed van Tswana en bloed van Bushman. Ik is bloed van Nama. Van mijn pa is Simon. Hij was van Nama. Ja. You rise in the Kalahari, in blue, in orange, and yellow. A sun's shining words, a love song to your ancestors. You grew out of hardship, sailed the red sand, took refuge under the thorny bush, yearned for the sounds buried in your soul. But thorny bushes never intended to imprison you. You broke through all the barriers and found the words deep within. You saw that the sun of the sun was setting and cried a desperate plea that reverberated throughout the whole of Africa. You planted your feet and reminded Africa of who you are. We come from muddy waters. We hail from mountains high. We come flying through the expanse. We speak to the wind the way you do. We embrace the whole of you. We know who we are. We know this now. Queen Katrina, teach us some more. Keep on telling us what you saw. Ek wil maar huis toe eers gaan. En die maat gesê sodra as jy daai droogbeesies kry, dan kom huis toe. Ek wil eers huis toe gaan. Sê anders nee, ons het nog nie lekker gespeel nie. Nee man, ek wil huis toe gaan. Ek voel nie lekker nie. Gaan huis toe. Mama, wat so? Hier is die droogbeesies. Baby,
kinders. Kensbok zijn kinders. Loop zij je pa. Verder tijd. Zij die pa. Loop je pa, die pa komt. Kensbok die zon. Ik had misschien gezegd die zon. En verder chillen nog. Hoe zij nog sturen nog die kinders. Ik loop zij daar om het komen. Zij door mensen met komen. Die mensen komen er nog wel tijd worden. En al die goede ja. Anna, doe. Kan jullie nou weer paten. Als nog eens pa nou voor ons vertellen. Hou daar nou, was ik klaar op mij. Nou, hier die kleintje van Gloria. Ja. Net zien niet, dat maakt heerlijk zo. Ja. Nou is goed. Hou daar nou, was ik klaar op mij. Hou daar nou, yeah. Maar dat mag, yeah. En zo het lachen maakt nou, Kensbok, die zo'n dier. Ja. Hij ken ook die dans. Ja. Maar dan maak je net die blad op, die anders. Nou, hij maakt lekker, dat hij kan lekker krijgen. En hij dreig uit zo gaan. Nou, was ik ook niet. Betekent dat maak je net zo. Ja. Nou, die mensen zijn vol stress aangezet. Ja. Die vol stress wat lekker los is. Allemaal die zongreep. Nou, was ik ook niet. Nou, yeah. Nou, hij weet, hij is een danser, Kensbok. Hij weet, hij is een danser. Hij kan niet houden. Nou, zei hij, nou, die man wat nou die bezigheid nou roert. Hij zei, dans. Maak er eens een blij op. Dans lekker. Hij zei, die jong mannetjes. Als de lieve Kensbok voorbij komt, dan makkelen zo. Oh, en dan Kensbok ik ken maar die dan. Toen vergeet hij ze maar. En toen maak hij ze maar, toen ik opmaak, toen grip wel die zon. Harde skurwepaaien, onwelkome, vijandige draaien. Die land leent nog stijf, vast onder een gebalde vuist. Een pistool zwaaiende hip, en aan die nek wurggreep. Zo kan jij niet terugkeren, nee. Landless, not even a groove in that road belongs to you. Yet they know the fall of your feet, how deep it can stomp. They remember who were before you. Landless, you were forced to forget. Now you dream without demanding, and your dreams lead you back to the land, cleansed, free of ills, diseases that haunt your people. But you dream, and that is good. For now we dream with you. We get on board your ship that sails calmly. It knows its path, knows its destination is not far off. Landless, no more. When the journey stretches out before you, a cloud-speckled orange palette fading toward the edge of the earth, and they're hot on your trail guns at the ready, wanting to erase your footprints in the sand, insisting that you take up less space, and no amount of words you speak guarantee you understanding. When they come to cut out your tongue, when for too long your movements have been an apology for your existence. Dance.
Jou hart roep hulle. Jou tong proe hulle. Dit is uit hierdie grepe waaruit ons moet ontsnap.